lo timi Alhou tsa pesü timi kütsüghü timi saki ma timi qopsü timi shikubzo ishi pa küxü timi lo pa ye tikishepu. Ipuzü Enoch tipau no kungu ngo Alhou meeting shi akelo no otile sülu. Ike hi Kristo Ampeu tipau no Alhou no Verity tipau no Papa Alhou vilo pikeu no timi no oki ngekthelo no Kristo Ampeu no Papa Alhou vilo pikelo atsütsü lo kungumi ayeghi lo timi qo gholo Kristo Ampeu tipau zükhu shi pa jipesü axine mpe lo vesü kemi phuruphavi. Ipu Apa Alhou no Kristo Ampeu no pikhipe pa keu pa jipesü axine mpe lo vesü kelo pano pulo vesü. Eno Enoch ye ampe akhe kütsa no lhotugho bungu xüpüzü pa ye Alhou no pa saluve. Tipa tikhau Methusala punei. Methusala punike Methusala ye ampe akhe togo no lhotugho toküxü. Tiye kucho yesü lo kümtsü nguno ampe akuchou xükeu ye te Methusala ke. Ike Methusala ye papu Enoch no shichekeu toikeu gholano palagha ye Alhou pulo chipu shighi kha achei. Tipau ghulo kilo Lamek ipikeu lo hana Alhou pulo chipu küxü xüpüzü Alhou no pulo akeu. Nohana xüpüzü timi kümtsü vilo Alhou kihu masa, Alhou lo ideghi masa, nongu no tishima ye Alhou no ayeghi papa veni cheni, ayeghi hipau lo azü no timi veni cheni, tighenguno nongu no amlo kha ideghi aye, hipaqo kümtsü Alhou no pughu pengu akeu ye, Alhou no kini venani keghono Alhou lo kha ideghi lepi, Nohana tishi Alhou shepeshi, ikelo ye Methusala tianuqo ye inahu ye Alhou shou pukhi chekemu, kughou Nohana panongu vilo pikeno, azü kuqo no ayeghi nhachivenani, azü no ayeghi nhachivepu, ayeghi naghuto akiqheu no, kungu no azü feet 7 tolo choi kuvenani. Ike Alhou no lakhipe pa keu pa veni cheni keghono amlo kha ideghi lepikelo ye Methusala tianuqo ye nnaxü ighike ato naghuto ye patho lo achekethono azü no epeqo shi püsavenani ipikeu ye Nohana pichekeu ye adou. Tiye Noha ye hi achi mole piani, ipi panongu ye Noha against püzü Alhou launo puto sive. Eno panongu ye Alhou launo puto sive püzü asuka Nohana kughou asuka mlakeno Alhou no pikhipe pa keu toi Noha ye asuka mla. Ike Methusala tianuqo ghi Nohana asuka mla kelo ye ighichei. Ikemu panongu ye amlo pepidepe Alhou lo ighikeu kumoi. Ipu panongu ye atala lo jume kachu kashoni keghenguno Nohana asuka mla kelo ighichekethono panongu ye amlo pepidepe sa Alhou lo ighikishipe pa amoi. Ike kughou no Nohana asuka mla khive ketheu. Apa Alhou no Noha vilo pikeu ye osuka khakhivelo. Pana eno onu kiptimi pana küthü, eno pana küthü nipu no tsa cheli khino Noha asuka te asuka lo ilovelo pe. Asuka lo ilove ketheu, Alhou no Noha suka tipau ye pana khave. Pana khave püzü atala tsügho thakhu lo tsütsügho tsütsüni azü no pa vereni pa akeu ighimono ai. Ipu Alhou no atala tsügho tishi khekeu ye asuka ye khava. Ikemu Alhou no pana khakehu, pana ita khakhive kepu akehu, khuno no amlo pepidepe sü Aküxü kili püzü Alhou la ideghive aye, Alhou ye kimi tipau, khalu matha keu ghenguno atala tsügho thakhi lo, azükuqo pumo no akimi timi lakhi mu, amlo akükümsü kili püzü Alhou la kha ideghi move. Tighenguno eno atala akütacheu lo ye atsütsü lono tsütsüghu ikighi püzü tipau no aye khakümtsü tsütsüghu ighi no, puthot tala, puthot tala, atala lhobdi tsütsüghu kela ye azü tipau no noha shika ipe süsü ikuve püzü ayeghi lo tsüghashi tsikishi timi jeli akchopu pütsü khi, laghuta kikha nguno akikheu lono, panongu no meter 7, meter 7 lo ye feet 21, tishi azü tipau no laghuta kikha nguno akikheu shive. Ipu Alhou no lhope pa akeu timi jeli kümtsü pahave kethiu. Noha no ashikala ngo aphi lono ayeghi lo lhokhi timi no ampe akhe tsüno lakhi shi akela no tipau shou püzü paye itaghi ampe akhe kütsü no lhopungu alau khoi. Pu paye pa punumpe ye ampe akhe toko no lhopungu khüpüzü pa kha ashakha shivi. Eno ashakha lo ye noha nga Sam tipau no ampe akhe pungu khoi. Ike tipau no, no Alhou no Adam lono o noha kuto lo tikheli.